しい。Kui sa suga iPadid oled, siis mul on telefonis mänge. Elame või? Proovi või? Ketto loosi. Kaptel! Võtta blood ka pärast. Ei, ma panin kohe nii kolme. Kuna see ei kõik kohe. Sina oled juba tegid. Ei. Ei. Ma tõin. Treenerik seda. Sina oled. Ei, saa sööda ikka. Jaa, seda ei. Hästi, veel. Kaks ala gruppi tuleb enne ära. Ei, ala gruppi. F ala gruppi. Siis on meie. Siis on. Vama. Mina siin tee. Lõõp. Ma ei tea, kas mul see õhku tõus on. Pooled. Pooled. Oot, mis võib pooled on viie või? Viides viie. Kõik.
c'è il sembra, ma poi ti lascia. Vaheta panne kalema. Te vai de bolsa. Okay.
Ja. Poland. Пока, пока. Пойду заложить,
Questo è il cielo, vedi? Che la ca? Poolad. Poolad. Ma io? Ma non ti. Ok. Prossima. Sì.
vill köka nattiga morsan. Ja. Fina. Ja. Ja ma kirjutasin üle. Seitse kolm, kolmas game. Hästi. Cindy Carmen, saab. Io adesso metto tutti i miei pezzi. Out. Oh, yeah.
ära. Hästi. Tuleeko? Mä en tiedä, seisin. Mä voin tulla. 15-12.